Hospital thang tongo chwraino. Iko bo Motha rok chwngno attack khaimani. Ang saisi mansra borok liya. Motha rok attack khai paio. Ono yang borok twi chopa sori phaikha, tai masa ambush khe phaiwi. Aising kat bai rwmani iko ani bokhorok. O pura phatijak. Bokhorok phatijak, ani yak phatika. Pura, o bai ko yang khakla bobo yang. Pura kat bai rwmani. Kat bai rwmani ekdom phuli sai jongkha. Borok pura thum thum bai. Obo chwng mungsa se borok bai kuno kwiya. Sor bai rwmani oro. Obo bebak thwi. Iko yang rok obo. Jotono tini bisingo aboni bagwi chinta khainani bagwi ang jotono no koijao. Media channel phai oro phai manjak phainano. Main khe bono chwngni je chini state hai khe district level bai khai chini kaisa kormosuchi rohorjak o program tini je belai khe nangkukmani. Tamoni hinkhe je chwng o program khainani bagwi chwng arrange bo khlailaikha. Amoni bisingo chwng chini oro koyek jona borok soi sat jona hai wngano a somoyo samung khai tongnai borok rok. A somoyo chini borok sokpai baiya kho. O somoyo borok sujuk nawi phainai kisu duskriti borok obo hai khe phainai. Omo hai khe chini borokno phainai dukhu bui togwi omo hai khlai kwlang thangkha. Omo hai khe. Khorok bwswk rok bujakha tei boro boro rok dukhu mankha. Chini borok soi jona hai wngano dukhu manai, aboni bisingo bokhorok bo dukhu mankha, hwnkhe baksa bisima rok khaklap rok omo hai khe dukhu manbai khe ta. Bunai rok twi bunai rok to sothik jaga ang kwrwini bagwi ang sai maliya, tamni hinkhe tobe hinkhe je bunai jesa phano wngthung, tobe hinkhe kebni obo nijini bekti ikoya, jotono party ni khainani dorkar tongo, party no jotono khainai, kebo nini ani abo kunu kwrwi, nini je dorkar tongo party khainani, omo haino chwngbo jotono jar jar dorkar tongo je party khainani bagwi. Abono next time omo hai ta wngthung, mane susto bhabe jotono tongnani hinkhe, elaka o tongnani hinkhe jotono kaham khe tongnani wngthung, mane ek side omo hai khe nwng buino bui togwi nai, nijera nijera no dukhu manai, aphai next time omo hai ta wngthung, hinkhe judi no chwng bo omo haino belai borok je boni a limit, je boni ang tongmung chamung, je boni bebohar borok ujuno narwkya hwnkhe ba baire hwnkhe chwngbo haino achugwi tonglak chini sikla bodol wngwi bo chwngbo next time o chwng bachanai chwngbo naisigwi tonglak haino. Bo bodolni borok bo phaisa. Bo bodol bolte Tripura Mothani borokno phai oro phainai butok khai phio hwnwi khnai phaikha, ang spot o phai nuk phaikha, borokno phainai oro gotona khai kwlango hwnwi khna phaikha. Jora bolte 10ta, 10:30 somoi rogo borok phai, o phai khai phaikha ta. Je bujaknai bo, bono ta bo sak ham nogo hojagwi tongo. Chini je injure wngjak borokno chwng mohai kheno rohorjakha chini Jirania sak ham nogo, obo khe twlangwi borokno treatment khlai tongjak. Tabuk porjonto boni condition bo bahai rok? Boni condition motamuti ekdom serious no, karon tamni khe bokhorok rok phatijak, deher bisima rok dukhu manjak, aboni karone kisa borokni sori kisa norom no tongo. Mohai. Bo bahai yapri rok salainai tabuk je bujaknai rokni ba je bunai rok bongni against o bo bahai yapri rok salai? Naidi tamni hwnkhe borok tong kosong tongnai hai khe bo chwng kaisa chini je kormosuchi chwng panda khainani ba palon khaina thangma jora phainai borok bektigoto no phainai borok obo khe phainai borok butok khai phaimani aboni bagwi chwng bo haino naisigwi tonglak bongni thani chwng action najaknai hai khe bo chwng thana rogo thangwi chwng kaisa bongni mungwi FIR ba bahai tisajaknai. Sir ni sinimung khe? Ang Takarjala Mondol Yuba Morcha ni president. Hambai sir.